Hola gente, buenos días, ¿cómo están? Lo que vamos a hacer en este día es tratar de actualizar o cambiar la memoria RAM para que nuestra máquina pueda trabajar mejor en aquellos programas donde la memoria es un objeto primordial, algo que, algo que se necesita para que los programas anden, puedan abrir, cerrar mejor, puedan andar un poco más rápido. Los programas que usan gráficos, los programas que necesitan más capacidad de memoria para poder trabajar correctamente. Los programas de videos, los programas que, que utilizan gran cantidad de datos son los que necesitan utilizar más memoria RAM. Entonces lo que vamos a hacer ahora con esta máquina es vamos a proceder a actualizar la memoria. Lo primero que tenemos que hacer es ir al Task Manager. Voy a hacer clic derecho y después voy a ir aquí a donde dice Run y pongo task mgr.exe. Le doy OK. Le va a aparecer esa ventanita. La voy a maximizar. Y me voy a ir a la carpeta de Performance, que es la carpeta que está acá, la segunda carpeta. Bueno, ahí estoy estoy en la parte donde dice Memory. Bueno, voy a acercar un poquito más la pantalla, a la pantalla. Bien, ahí está bien. Bueno, la parte de arriba es la velocidad con la cual está trabajando el procesador. Sería como el motor de la computadora. Y la parte de abajo donde dice memory es la memoria RAM que está utilizando. En mi caso, eh, yo, yo tengo 3,9 GB de memoria, de los cuales estoy utilizando 1,9, 1,8 ahí. Y, o sea, estoy usando la mitad de la memoria, pero la cantidad que yo tengo es de casi 4 GB de memoria, que es lo que venía en las especificaciones de la computadora. Bueno, ese dato lo voy a necesitar para después, para poder actualizar la memoria. Y otro dato que necesito es la velocidad, que en este caso es de 1333 MHz, como ustedes pueden ver ahí. Y el otro dato que necesito es el tipo de memoria, que en este caso el tipo es SODIMM, el formato de la memoria. Bueno, una vez que yo tengo esos datos, me debería ir hasta la página del fabricante, que en este caso es, bueno, CX, y debería chequear las especificaciones de esta computadora o de la computadora que ustedes van a actualizar para ver en la placa madre, que es la placa base que sostiene el procesador. La placa madre es la placa que sostiene el procesador, que sostiene la memoria, que sostiene prácticamente todo. Y ver si ustedes tienen disponibilidad para poder aumentar la memoria, porque no va a depender de eso, va a depender de lo que las especificaciones de la placa madre.
En mi caso, bueno, yo tengo esta máquina ya venía con esos 4 megas de memoria RAM y yo tengo en mi placa madre tengo disponibilidad para actualizarlo a 8 megas, que es lo que voy a hacer ahora. Bueno, entonces una vez con esos tres datos que son el tamaño de la memoria RAM, el tipo de, de memoria, que es el tamaño es 4 gigas, el tipo es que yo tengo es DDR3, yo ya lo chequeé en las especificaciones y la velocidad que es de 1333 MHz. Bueno, una vez chequeado eso, voy a cerrar esta ventana y voy a proceder a apagar la máquina para hacer la actualización. Bueno, en mi caso, yo he adquirido una memoria RAM que es DDR3 y tiene velocidad de 1333 MHz. Este es el paquete que viene en Mercado Libre. Y ahí viene la memoria. Esta es una Memox, que son nacionales. Bueno, acá ven a la izquierda tiene la cantidad de memoria. Ahí en la parte más arriba a la izquierda tiene el tipo de memoria que es DDR3. Y en la parte inferior izquierda tienen la velocidad. Eso es lo que ustedes tienen que chequear siempre a la hora de que reciban un producto de este tipo. En mi caso, bueno, está todo bien. El tipo de memoria que es DDR3, la cantidad que yo pedí que es 4 GB y la velocidad. Bueno, hecho esto, vamos a proceder a hacer el cambio. Bueno, antes de hacer el cambio voy a ponerme unos guantes que son guantes, estos guantes tan secos, no están húmedos. Y son para evitar todo tipo de contacto con la parte sensible del interior de la computadora, porque dentro de la computadora se manejan frecuencias muy bajas y cualquier frecuencia que nosotros generemos al contacto de nuestra piel puede ser perjudicial. Así que bueno, vamos a ir con el otro. Bueno, ahí tenemos ya los guantes puestos. Vamos a tomar una tijera para cortar acá donde está la memoria. Bien, una vez que tenemos la memoria, vamos con la memoria ya en la mano, vamos a proceder a ir hasta donde está la máquina. Bueno, esta máquina yo ya la tengo abierta. Ya le saqué los tornillos. No todos son iguales. En este caso, esta ya
de este tipo, o sea, vino con todo este sector que es donde que es el que cubre la parte de la memoria RAM y el disco rígido y toda esta parte, bueno, no haría falta desarmar. En otras computadoras viene como todo solamente una contratapa y a veces solamente hay que sacar todo. En este caso solamente hay que sacar esta parte. Bueno, me puedo valer, en este caso yo tengo una púa de guitarra o algún elemento plástico que sea filoso pero que no sea de metal para no hacer daño a la carcasa. Ahí está. Bueno, va saliendo la parte interna de la máquina. Ahí está. Bueno, ahí se ve esta parte que está acá. Esto es el disco rígido. Y acá está la memoria que yo tenía, que es una memoria de la misma capacidad, de la misma velocidad. Y también del mismo tipo, es DDR3. Y la que yo tengo ahora se la voy a poner acá donde está, donde tengo la otra ranura. El tema de la capacidad de cuánta memoria RAM soporta es cuestión de lo sabemos apenas compramos el producto. Tenemos que chequear si tiene amplitud de memoria RAM, en este caso sí, esto ya lo hemos visto. Ya viene con 4 pero tiene hasta 8. Eso es lo que hay que chequear siempre. Bueno, el disco rígido mío va a seguir siendo de 500. Entonces ahora voy a poner la memoria. Le pongo más o menos 45 grados arriba. Ah, estaba al revés. Bueno, claro, yo estaba por ponerla de esta forma, pero no. Esta ranura, esta partecita me indica, como ven ahí, que va de esta forma. Ahora sí. Hay que empujar para adentro y después entraría sola. Ahí está, ahí cerro. Bueno, ahí quedó. Ahí en teoría tenemos un módulo de 4 acá y otro módulo del mismo tipo, de la misma cantidad, del mismo tipo y de la misma velocidad acá. Bueno, vamos a ver ahora cómo vamos a cerrarla y vamos a ver cómo funciona. Bueno, ahí tengo los tornillitos. Bueno, y así voy con
con cada uno. Hasta completar el proceso. Bueno, ahora me están faltando 5 tornillos más. Bueno, ahora vamos a proceder a arrancarla y vamos a ver si ya reconoce la nueva memoria. Bien. Bueno, parece que sí porque arrancó bastante más rápido. Vamos a ir acá para chequear. Nos vamos hasta el botón de Windows y donde dice correr le damos clic y ahí ponemos control. .exe. Le damos OK. Vamos a maximizar esto. Y está en la parte de System and Security, que es la parte más de arriba. Acá. Vamos a dar en System and Security. Después dentro de System and Security hay un menú que dice System. Y perfecto. Anduvo todo bien. Ahora lo pueden... Ahí está, ¿ves? El procesador, bueno, lo que dice System es el procesador que tengo, dice que tengo un Intel Pentium de 1,40 GHz, el tipo de procesador también, y ahora la memoria que tengo es de 8, porque esta máquina había venido con 4, con ese módulo yo le agregué 4 megas más de RAM, lo que me va a hacer que los programas se abran más rápido, la parte gráfica ande mejor. Bueno, y otras cosas más que tienen la ventaja de ampliarle la memoria. Por supuesto, lo más importante es el procesador, pero tener una buena cantidad de memoria RAM va a ayudar también mucho a los programas, que usan memoria, que usan más memoria. El tipo de sistema es 64 bits y bueno, no pen and touch. Listo. Bueno, eso sería todo. Y memoria dice que
está más cerquita, que estoy usando el 25% de la memoria, o sea que estoy usando 2 GB de los 8 que tengo, y el CPU estoy usando el 5%, está trabajando el CPU al 8, bueno, ahí está más o menos, se está estabilizando, está trabajando al 7, 8, entre el 15% de la velocidad. No estoy usando, abajo lo que dice dis es el disco duro, no estoy usando nada, dice no estoy usando casi nada de disco. Y el otro disco, que es el D, es el drive del CD-ROOM, no estoy usando nada. Bueno, y acá abajo ustedes ven, dice, a ver, yo estoy dentro de la parte que es CPU, entonces voy a ir dentro de lo que es la memoria, perdón. Ahora sí. Memory, ¿ven? Acá arriba estoy en Memory y dice, tengo casi 6 GB disponibles de memoria porque no estoy usando. Y tengo en uso 2 GB. Bueno, después esos son otros valores que no por ahí no tiene sentido tratarlos ahora. Y acá está, eso es lo que ustedes tienen que ver. Tienen que ver la velocidad, que es 1333 con la que yo venía. Y los slots son las ranuras de memoria. En este caso, como ustedes vieron, yo usé los dos. Uno ya venía con 4 y yo le agregué 4 más. Y el factor es SODIMM, que bueno, SODIMM tiene que ver con el tipo de memoria, que es DDR3 en este caso, pero eso es lo que vino de fabricantes. Y bien, eso sería lo que tendrían que chequear ustedes. Y ¿qué más? El tipo de memoria, la velocidad y bueno, si la placa base, la placa madre soporta que le amplíen la memoria. Bueno, mando un saludo grande, les mando un abrazo para todos, saludos, y que esto pueda servir o aclarar cómo es el tema de actualizar o cambiar la memoria RAM.